Oke, selamat datang kembali di channel kita Kokoina Project Mobimoto. Nah, jadi kembali kita mau nyeting satu unit RS King. Ini namanya King Bacot ini, guys. Nah, ini lenteng ini Bacot ini. Nah. Ini ownernya nih. Si mana, Bos? Aman? Aman. Wih. Awas dulu, Bang. Nah, jadi ini kita mau servis ya. Jadi ikuti terus video kita. Apa aja yang mau kita setting nanti, ikuti sampai habis. Ini seperti biasa mau buka deksel dulu. Nah, jadi ini RS King-nya mau kita setting ngorok biar mantap ya, guys. Tahun berapa ini? 2000 ya. Oh, sesuai dengan listnya, guys ya. Ini memang tahun 2000. Kita namakan King Bacot karena ada namanya di situ ya kan. Apa itu nanti? Oh, ada alan motovlog di sini, alan motovlog. Alan motovlog ini, guys. Nah, ada di sini dia. Deli tua punya barang. Nah, ini jadi beginilah kondisi di bengkel kita ya. Ada Rehan dan ada orang banyak minyak ini. Nah, ada juga sini pawang ular ya kan. Mana di sini ya kan. Ngapain kau, Tin? Nah, jadi seperti itulah kemeriahan di bengkel kita, guys ya. Jadi mana tahu teman-teman mau setting RS King-nya atau Ninja-nya, bisa kalian datang ke garasi kita, tapi terlebih ada baiknya konsul dulu lah, ibaratnya buat janji dulu, karena nggak setiap hari juga stay mekanik kita di tempat. Lah, mau kemana ini? Gede bentar. Oh, gede, kirain pulang ya kan. Apa proyek ini? Hah? Iya. Main-main. Ini kayaknya apa ini? Endorse KTC kita apa ini, guys? Iya. Udah habis kontrak. Habis kontrak ya. Endorse ya kan. Ini pelangi-pelangi punya ini. Nah. Tapi cantik juga ya nampak di sini. Buatlah. Cilik-cilik ya, Bang. Hah? Iya, tengok. Cantik kan, oh. Ditawar orang nanti, Bang. Tawar orang ya kan. Ya, oke bosku, ini udah kita turunkan dekselnya. Nah, ini dia ya. Jadi ini dekselnya ori ya. Karetnya juga masih lengkap. 4i2 3KA00. Ini mau dibersihkan nanti nih ya, udah corok. Biar jos barang itu, Bang, pengen kan? Ini biar endorse. Oversize berapa ini? Oversize berapa ini? Belum nampak ya? Oke. Nah, ini dia hawanya seperti biasa ya. Kasih coak nanti, coak. Kan jadi tampilan Bang. Apanya? Kingnya. Udah mau hari libur ini. Memang enak gitu, Bang. Style standar. Biasanya hari Senin sampai Jumat kayak gitu. Sabtu Minggu kan. Udah gitu ya. Iya. Payah kakek ini, Bang. Mana ada yang pakai kolong di rumah? Ini enggak kolong ini. Baik parkiran, Bos. Waduh. Aduh. Ayo, kencang nggak pengen lem? Iya kan, Yur? 1.000 banyak 1.000. Aku yakin Martin itu mekaniknya itu. Martin. Ayo. 1.000 gimana, yuk? Kencang aja. Pajar terus. Oke, kita terus videonya, bosku. King Bacot. Banyak cocok. Bad attitude control of Yakin aku nanti thumbnailnya bacot ini. Iya, pasti keluar. Bacot.
juga ini sebenarnya. Iya. Raihan kayaknya banyak. Ya bang, ini bang. Kau main lato-lato aja, lato-lato manualmu kan ada. Kecil bang. Beda goyang ya kan bang? Iyalah. Apalagi kalau dingin, iya kan? Sambil makan semangka kita dulu ya kan. Kalau mahal jadi orang jual semangka kalau jual begini kan mahal ya. Ini Loh, kok double deh Bang Meng? Ya kan dasar yang kalau mahal ada orang kalau murah Double dia. Berarti kekentasan di botnya. sini. Murah ya kan? Mahal harga semangka jual dia lagi nih. Mana Om? Aman? Aman. Kalau nggak aman, amin. Dari pancing bisa ada depan. Jadi kemarin waktu tukar tambah sama pelangi barter aja gitu. Wis. Satu lagi. Awas mabuk ya Pan. Tipis-tipis. Tipis-tipis deh kan. Kalau mabuk kopi loh. Kemana awak kayak gini? Apa Sukma? Ganti lah nanti dia betul. Diganti. Memang nama Sukma. Aduh, Sukma. Itu sudah tertulis, tidak bisa berubah-ubah. Udah apa deh ya? Udah terekam. Mau kau ganti pun besok. Ada tetap kereta bukan nanti. Sukma. Enggak. Numpang apa kau? Apa mau kau gerenda? Apalagi sih kau? Gini katanya, ada gerenda, numpang aku, numpang apa gerenda ya kan? Orang numpang tuh numpang kencing. Iya, numpang dia, numpang gerenda. Kau numpang kerenda, kau pikir apa ini? Itu bawa kereta tuh. Aduh. Itu. Bawa kereta. Behind the scene. Ini dia bosku, pemasangan karbu. Karbu ori Mang Beng kan? Ori siap. Tapi yang apa ini? Yang toko kah kan kah? enggak. Ya kah. Bukan yang baru ketua. Yang baru potong. Dia Jawa. Ekornya main. Menekor, Pak menekor ya? Emang enak Pak Beng, menekor Pak Beng. Main Cepet dia Pak Beng. Cepet dia menekor. Tapi salah-salah dia emat dong. Nah itu. Tapi duri banyak di ekor biasa. Banyak. Makanya itu gue bilang tadi bahaya salah-salah. Yang berpengalaman apa Beng? Aduh. Yang jam terbangnya cukup tinggi. Ya oke bosku, ini udah selesai ya, tinggal penyetingan. CDR ya?
Enak kok ini. Enak udah. Ada capnya ini pun ada capnya. Capnya iya. Yuk, mana capnya ya? Nggak ada kawatnya. Kawatnya nggak ada kan ini juga. Lepas dulu. Kekencangan itu. Nah, itu dia bosku ya. Jadi buat teman-teman yang mau setting, jangan ragu, langsung merapat ke garasi kita. Alamatnya di Jalan Taut nomor 115. Ini dia. Oke. Yang mau ngorok silakan tidur. Jadi buat teman-teman yang mau setting ngorok atau mau setting apa juga bisa kita kerjai. Takut. Dengan mekanik andalan kita, Bembeng. Ini belakang. Hah? Uma? Udah bang. Tes lu. Udah yakin dia? Bang, tes dulu bang. Biar ada nanti serah terimanya. Hah? Betul bang. Tes dulu. Iya tes lah, tes sini aja. Biar ada keluhannya kan. Iya, biar mana tahu jek dia kan. Bang, nggak ada dusta di antara kita. Oke bosku, ini dia. Jadi ini alamatnya ini Jalan Pancing, Jalan Taut, masuk ke dalam kira-kira nggak jauh lah, kira-kira 150 meter dari simpang. Oke, jadi demikian aja video kita. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Ah, ini tak bang.